Somdana Romila, Tombi hoy, Lakshmi hoyga wari sanaduna layri. Tombi na, Bema, nang tuwi na laog ko. Ibema uraga wakalse khara nungay. Lakshmi na, Che Romila, nang adum laog ko koyda. Romila na, lakani ado Lakshmi, ngasidagi aibu nang Chichi Radha magni khalo. Aingonda Chichi haina ko. Aisu imong sige mi ama oisage. Lakshmi tapna, Chichi. Tombi na, ibungo arungi khanbada thamoise puba ngamde. Mana icha Radhabu kayada nungsijaba. Bema, ngasidi ima isagi mafamda karigumba amata nijage. Romila na, takpiyu ima. Tombi na, wazaraba kapatana mathau oizaraba ibungo aronbu isana amukta mikup amata oirabasu nukhanbiyu. Mabu punsigi senabiyu. Tombigi wahi tabada Romila na aronbu hena dom nungsirakli. Adobu hoy haina haibadi ngamzadi. Romila na, Ima, pumnamag ishor magi lilani. Nongdam magi, nongdam kholni. Ado Lakshmi, aibo arungi manakta amuta bubiyo. Lakshmi ga Romila ga lamhang adu dalai. Arundi mathanta kap tuna pham tuna lairi. Romila thanamlaga Lakshmi chatkre. Romila tapna changlagtuna arungi manakta phamthai. Romila na tapna, Dada. Romila na dada haina korokpa adu tabada arun pungangai. Arun na, aingonda amuan na adum na kaubigano. Romila na, kausabagi ayaba adu matang di pibiyo. Arun wangang dana tumina adum pamduna lay. Romila na makatarai. Lana di kanbigano ko. Ngasidagi aibu Radha haina kaubiyo. Aigi thamoy na pinjage. Arun wa matangang dana Romila da che na konsinsay. Arun gi matawduda Romila tawfam kang dana ingangak na lay. Romila gi khut ani duna arun bu tap na konsinsay. Koliba du Radha na tekang lagpamikop da pat thadok tuna arun mamay lithoki. Arun na, sorry, ay wakala matawrure. Waraw wino, chalasi. Asom na makoyeni yung rom dalai. Arun na Romila bu timbiram labatung da mayum dalai. Rasi na, ibungo, masidi imawa karahaige, muna daw. Arun na, haibiyo ima. Rasi na, noy babong akoyeni gidi, nang napum na magnido. Sagay asi mutanaba, nang yung panda bayaroy. Romila bu yung sige mo oheningi. Aron na, Ima, nasapom na magyantasay. Adobo, mapog tira bo punsini. Ay, yung palaroy. Punsigi oy na Radhabo ning singdo na asumde lage. Romilagi su, mai kang na zabalay. Pumna magkiyay fa na ba, ay itandalay gay ba? Rasi, tap na, kang na zaba lay hay ba? Aron na Radhagi photo de yeng do na. Ima, tamasing yam naglay ko ay na Radha uba panglagtabase. Ay mabu yam uningi ima. Ay na uba amukan na panglaroy ko ima. Rasi na, ibunga, ngay ko, ima wahay kita. Waining ba maoy sano? Nang yung panda bati yaroy ibunga. Aron makol tok na kapai. Ima, ay buhalo, ay hingumdre. Radhagi wakal na tada. Ay kanangumi amat nagi wakal kan mangamloy. Nang obo nung sidra bra. Hayo ima, nang obo nung sidra bro. Rasi, kapli. Imungo, too, ima kariso hayroy. Chango, watazaroro. Somdana Suresh bu mamamaba na luhongo haiduna tatana pressure biri. Mehema na, imungo, nang sahi yam sila Hausing paba yung pandrabadi nang buka may tawni. Suresh na, Ima, ay ngonda nung nini gimatang pipiyo. Nung nini sida ay na namo purang trabadi. Ima na haibado ay yarage. Mehema na, pare, ay ngayrage.
Numin ini sida nang na yum sida imau hek puraktraba imana pamjabi imau ama thigani. Suresh na hoi ma. Somda Romila di pamungda hiptuna mathanda wakal kya khali. Arun gidamakta matwai wajai amuksu Suresh gidamakta khali. Romila na karino aina husik tawgadaba. Arun gi punsibu aina amuk kay hena wahanba oina thokladra. Amaromda da Suresh, Lakshmi, Ima Tombi, mayamna aibu, machimakni, machamakni, khanjari ko. Wakal khalingay tanzaduda Suresh ki call lai. Romila na, hello, da Suresh. Suresh na, nang ay natsinsi ay basi suya mong higyaroidra. Romila na, ay ngamkiroy hong simakidi, tawadaba tabak kya laydi. Suresh na, Nangi tabak to ako'y dalera ka tawag yay. Romila na, yadaba aruba malay, arun do. Soy kido na Romila na arun giming pankre, ming dutabada Suresh may hawbo makay saure. Suresh na, nang hawsi kido arun haiba. O, nang di arun ga marilay na riboy re, yang luba tabak nina. Romila na, da Suresh, ay mula na kan gano, arun giwari. Suresh na, Yare, makatara no. Ay na siyensi harap ko siya, fanadi yame. Adugo, nang nayabak ka walay Nang su, nang natokpa to. Ay su, ay kiyapang bataw ni. Yare, nang makatara no. Adug yang wakalpit pa. Nang bunupino. Nang kam isa lay bunupino. Darkata rin nang. Romila na, wagi wachong nangambiyo. Ay bu, atugla na uga no. Ay su, isagi izat ngang na chalibi, nupi amane. Nang di, ay bunong shiba nate. Atug yang tamoy kan ba? Nang di minungsi kang ba minate. Fare, nang apamba tawro. Haraga phone du kapthatli. Phone thamlaba tungda Romila pinakapi. Arun na Radha nung siriba changduga. Suresh na mabu nung siriba changduga yengnabada mathanta nungay sade. Iruzaning baga thongratik baga chap manare haibaduni. Wakal khanduna kaplingay Monica lai. Romila na nang laira phamulao. Monica na Karino naminanaga ipompomido na. Kay torage. Romila na Monica da wari bumbalirami. Monica na da Suresh di yang pati na. Madi nang bunong siba nati. Puksila yang pikmali. Romila na Monica ay siya Romila rane. Nati ay Radha ni. Ay gipon siya sina. Arun gi may thongda harawagi mami tahaningi Monica. Monica na ay sukali ba ni? Arun gikhan bada ay suyang nungayti. Magi tamoy ay kalagtaba ngamdi. Romila na, Jumi, nang nahay ba? Ay maga, hayang maunagi. Ay nakhanjari ba pumnama, mangondahay gani. Numit adu hawkido na Romilaga Arunga kungang aduda amuhan na lai. Radha hoigi yung mabayaram dayda Arun na gari kami. Arun na, jangbira mo ay naan gi mapam duda ngayagda pamnuge. Romila na, pulap sang sida na. Arun na, puiroye, jango mo. Romila tanam naga Arun chat kre. Romila yung da jang lai. Lakshmi na, Ima, Cicila Jensin doon na Romila bu Lakshmi na konsinsay. Tombi na, Kari, isala heba. Lao, imong dasang si. Romila na, Hoy ma. Lakshmi na, kanagalain mo siya. Romila na, nadagalak pa ni. Lakshmi, jamam na, nadahay ba? Romila, ikay na, nataygalak pa ni. Daron ka. Lakshmi na, itay di kaday. Romila na, manahihig pamba mapamduda chat kani harami. Tombi na, isalak pa si di karina seba tong ni. Romila na, Ima, yaran nida. Ima, nga si di nasa wakarahay sige. Tombi na, hayo ni. Romila na, Ima, arun gipon sibo na sana mikup amatang oirabasu haraw na lehen janingi. Nasagi limawri ba pun sise.
Magidamakta kathokjarage ima. Tombi tapna. Ibema. Romila kapli. Ima, nachabu Radhamakni khanbiyo. Pathangi mapoktadi imagi nacha oina poksage. Tombi kapaga. Radha, imagi ibema. Umnamakse nangdi uranidako. Yengo. Icha Romilana Arungidamakta khanjaribase. Lakshmi kapna. Chiche, ay nang yam nungsi. Itay se yang warabane. Atom su kapane. Itay bu chiche na bikum kuding senabiyo ko. Romilana hawatuna Radhagi photo da yengduna. Radha, tayo mapumana nang ay sagmanahan biramle. Nang na Arun bu kayagi mati ningzaba nungsijaba. Arun bu ay gikutta sinabiyo. Ayaba dumatang di pinabiyo. Arun gimit kipise marik amatang orabasu kanghanjage. Somdana Arun haifam tofong kangdana kairaba tamoida amuka hena awaba bizari. Haukraba wari kaya ningsingduna matanta kapsay. Mikub kharagi tungda Romila laktuna Arun gi manakta phamnare. Mikub kharadi makoyani wa matangang nadana tuminalay. Romilana Radhana haikiba wai khara matang harii. Romilana, Dada, aina nangbu asugyam nungsiribase karigino. Nangna aigidi pumnamakni. Punsigi oina dadagi seba phangjage ko. Kamain tawrino? Noi chotli se kudai si hongdo. Ayuma naye nungsidi. Radhana haikibo wahai miyamadu Romilana matang hairapaduda Arun khama ngamdraduna Romilada kanna lawi. Arun kapna. Yare to wakatararo. Aibu mikup amatang orabasu otahalo. Arun masadu thak nii. Ay ware. Ay khangba ngambagi pangal leitre. Arun khurukhuda kunduna mamay nontaduna kaptuna lay. Romilana Arun gi ko adubu paiduna kapsay. Dada, ay nangbu nungsiye. Yam nungsiye. Kasidagi aybu dadagi Radhamakni khanbiyo. Ay na mikyani sari. Arun na wadu oibiyaroy. Wadu kak oibiyaroy. Nangidi nang nungsisaba misapa malayri. Wagi tamoy kain gano. Ay itanda layjage. Romilana, Wasu wagi apamba tawkre. Wadi ay bu nungsiba nate. Ay bu karisulita na kanbani. Arun tapna. Nungsiba nate heba. Romilana Arunda kurumzaduna. Mapoksi madi nadagi sebada punsiya si linsage. Mapok kudingda dadagi seba pangzaba ngamboy sage. Radhana haikibo wahai dumang Romilana hairapada. Arunna Romilabu tapna hubatpi. Romilana, karigumba ay nahaisaribase. Yabiroy hairagana ay punsigi yung pansaroy. Ay giwakal sina, tamoy sina. Kanjariba, ningsariba. Nung si Zariba, amu Zariba se, nang kagtani. Romila kapna pamdunalay. Arun na Romilabu kong katpiduna mathanongda che na konsinsay. Arun gimit aniduna nung tagda yengduna wakalda kanzay. Radha, dadagi Radha. Dadana nang inafamda, taubungam kidabag kaya do. Romilada, tawrage ko. Nang magnikanduna, dadagi punsise. Aroy gumiko, ngay zaki ko. Dadabu, ngay doon na layram mo. Pida na tumatlaba, mit anido na, nung taktaying doon na, kapsari. Mitta, Radhagi, nomi tauba, sakta madubu, uzari. Romilana su, matanta kanzari. Radha, ay gipunsibu, magpisin biyo ko. Nang napamsaram ba matung ina, dadabu, mikub kudingi, nungay nilehen sagi. Ay ngonda, thongna hapiyo ko. Radhagi thaway na, mamonok doon na, Arunda, thaway ta na yingzari.
Matang asida wari loisinjari. Wari asibu haubadagi loiba phau lepa leitana tabiragliba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ listeners ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ Manipuri Story Collection YouTube channelꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. Ngasi channel asigi yamna important oiba announcement ama mayamda pizage. Nahan pin comment da haijakhrabani adubu pin comment pabidaba mayam amasu yaubiramgani. Aduna amuka hanna announce tawjage. Hausikse hangsang ngamdaba maramna doctor na complete rest lawro haina takpirei. Aduna 2 weeks ki break amadi lawjaba tare. Mayamna channel asibu nungsibiduna 2 weeks ki marag asida any narrator amana mengkatpirakpa taragasu mayamgi support adu adum pibirakani haina ayakna thasaba thamjari. I'll miss you all and stay safe guys. Till then, keep listening and stay tuned. Good night folks.